Bang, bisa member gym siko, Bang? Oh, ka latihan gym? Iyo, Bang. Ah, lah bisa siko nak. Kebetulan awak punyo PT eh. Lai rami bisa tu, Bang. Lai bisa gadang badan tu, Bang. Bisa, badan beko. Ko agak baraia badan sih. Tapi lai bisa pukul asal bantuak. Ko kan siko latihan kan? Ko den malatihan mah. Ko ndak den malatihan, ko kan badan liak sariang. Mangkilek badan ah. Dikatak mangkilek ah. Awak kalau ndak dari iyo tu malatihan, ha, takabaa badan. Ah, ndak itu dah. Ah, dari tangan lah, main tangan lah tu. Nah. Siap, siap. Ah, ko contoh. Cak. Contoh, Cak. Ah, main tangan.